first time Sena lihat karnaval. Nah, ini kita mau persiapan buka stand tiap RT, guys. Pak suami yang habis mandi dan ada Mbak Buyut. Guys, lagi matang-matang jajan. Punya RW 3. Sena, di Sena. Ayo tutu woi. Nunggu guys, belum datang. Ngono buke iki tep ora iso. Kaya kae nggone babatan kae. Bar karo grek ning emak. Deng. Bang. Pak nang mulune. Iki tak pak nang mulune ya. Aku soalnya ikut jalan, Pak. Iya, monggo. Ayo, minuman. Jajan. Ayo jajan. Ayo jajan. Dewa iki harga pundhut kok dige nganu, ndok pondokan ngono. Ini Kak. Kebak ini, Bang.
Monggo Bu, ini Bu. Kata barang kamu Bu Bila, nggak boleh ya? Bila nggak boleh ya dia. Tahu penting itu. Iki siaran teko ngendi iki? Siaran teko ndi? TV ngendi iki? Live mangke teng iki. Ini Nah, ini deh. monggo. Ya, ini udah aja wedi. Jarang ini. Ini udah orang. Pengen mah orang-orang ngomong. Juara mah, untuk juara. Tahan mawon. oh ya. Yang mau, yang haus. Yang lapar, boleh. Ayo yang haus. Ayo yang haus. Pojokan haus. Oh iya. Iya, pojokan haus. Monggo. Ndi nyuwun. Monggo. Ayo dihabisin. Aku panasan kok. Ayo monggo, pojokan haus. Haus. Ayo, merapat sini merapat. Monggo. Ayo, apa nih? Pak Mimi Pak. Monggo. Yo arem-areme. Arem-areme mul. Lah, Pojokan haus. Ramah nggih. Wes kok kono. Biayi songe. Hah? Enggak, bener ono dalange masak buat seneng. arem-areme. Hah? Oh, Tegalon. Abot. Sini. Yang haus. Yang haus. Habis, Pak. Habis. Bukut. Ah, bukut. Ini minuman. Habis nggak? Yang mana ya? Sabar.
Anu harus minta apa lapor. Kowe entak iki. Gone jembatan kayak lho. Ada. Gomorena. Weh. Apa pecapen lu? Ayo, sudah. Sabar Yai. Langsung bunyi lagi ya. Udah panganan ya. Cina. Lo saweran. Abi. Tas entel Kang. Ngarep kok. Sing ora ono sing ngarep kok. Pilo benamu. Merdeka. Aku melu panas. Ngomong, gini ngomong. Ono kowe ambek kesoten. Temen jangan kali itu Lah mau jeblos kene kok. ora arek kok. Lomber pinggir kok ono ya. Monggo. Tiba-tiba bakul es. Monggo le, asik le. Pokoknya dijamin seger. Halo. Jualan, Om.
slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious.